Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 1 tut 16 ciq, 18 ciq kèní 21 ciq, 24 ciq høqshaq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yaguí nø Mari ang chø̀mpè Yosep svng shvzvt yà ngà we Kristu wa tǿò pè Yesu nø Marií gvl yà ngà. Yesu Kristu gvl yà ngà dang nø yadø íe. Angmè Mari nø Yosep svng dv́nshì bǿì mèpvng angní shini màshvzøngshì dvgvp ang nø shànshér pvlàcè taqkèní góngshvng mø̀í we svng døm bøà. Ang chø̀mpè Yosep nø døngman vsvng í nø ang svng shvraq chaq màmvyǿ rvt mvyø̀ ní ang svng gullv́m dvdvm lú ngà. Wedø ínìgø angí yarì dang dvda mò ke ku vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿ nø yøpnv́ng taq ang svng dvtánshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosepmè, nà svng vdv́nshìshaq mè Mari nø nvchø̀mmè wáshìlv́m lòng dang mèdètiqshìni. Màwálv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lòng nø shànshér pvlàcè taqkèní íe. Angí nø angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu tǿ ràe. Kadø íe wani ang dvcìcèrì svng angmaq mvrà kèní chutchv́nglv́m pè nø ang íe a lòe. Yosep nø yøp yv́ng kèní vshvt ráì kvt vkàngpè ang dvzv́rrì ang svng dvká mò dø tiqdvchá cà nò nø wemè svng ang chø̀mmè wáshìlv́m shì yà ngì. Gvray mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchvng gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̄l lòng lutaq.